Molann an tSian i gContae Thír Eoghain, áit ina bhfuil tús curtha le gnó úr idirlíne. EasyIrish.com, sin rud a chuir muidinne le chéile chun daoine atá ag iarraidh an Ghaeilge a fhoghlaim ach b'fhéidir nach bhfuil an t-am acu nó b'fhéidir nach bhfuil an féin-mhuinín acu dul amach chuig ranganna. Níl ann ach ceachtanna gairid, mhaireann siad b'fhéidir 12 nóiméad ar a mhéid agus ní bhíonn, ní chuireann siad mórán brú nó strus ar dhaoine. Bíonn na mílte daoine ag baint feidhm as nó ag amharc ar an suíomh. Tá breis is 600 likes againn anois, mar a deirtear, agus tá sin ag ardú agus faigheann pobal Bhun na Síon cúpla punt as an rud chomh maith, so tá sé ina chuidiú dúinn anseo. Thosaigh muidinne amach anseo blianta ó shin. Bhí áit bheag againn agus chuala muid go raibh an teach seo ar fáil ar cíos agus bhí muidinne ag smaoineamh ar ag ceannach rud ar aon nós chun cultúrlann nó ionad Gaeilge a thógáil sa cheantar diaidh ar ndiaidh. Bheadh an-súil againn go mbeimis in ann sin a dhéanamh go ceann 3 bliana. Tá an aimsir go breá, you could say that the weather is fine, tá an aimsir go breá. Tá pobal Mhuileann an tSiain ag súil le maoiniú ó na húdaráis lena gcultúrlann nua a thógáil. Déantar ranganna Gaeilge an cheantair agus Easy Irish a reáchtáil san fhoirgneamh anseo cheana féin. This week we were talking about time. Is maith an scéalaí an aimsir. Is maith an scéalaí an aimsir. In English, time will tell. This here is just like a little MP3 recorder. So it's just as simple as a mic and all in there and we just record and Antaine there would come up with ideas for the material and that and and then I would help out there with the, the design and the look of the site. I'm a learner and Antaine is a teacher and I would ask him questions about things and we try to incorporate that, you know, taking from a learner's perspective and then from a teacher's perspective and combining it. Broadens out that lesson there as well. I mo thuairim tá na ranganna sin, tá siad suimiúil agus spraoi agus tá múinteoir iontach maith againn fosta. Tá mhac beag ag an Ghaelscoil agus tá na ranganna seo ag cuidiú liom leis na chuid oibre. Tá mé ag obair i Machaire Rabhartaigh, John McGinley. That's where I got the interest in the Gaelic. Greetings and all, I know like cad é mar tá tú, go maith agus tú féin. I think it's brilliant, and I love listening. What time is it? Tá daoine sa cheantar seo nach bhfuil ag freastal ar na ranganna go fóill. Tá súil againn iad a mhealladh isteach agus tá muid ag baint feidhm as easyirish.com chun sin a dhéanamh chomh maith.